Дьэ Барда. Барды эргийдибит. Күндү доҕотторбутун, аан дойду биикиһиттэрин барыларын Википедия күүрбэ хааһынан эҕэрдэлиибит! Күндү доҕоттоор, бүгүн биһиэхэ түөртэн кыраадыстан намыһах буолан турар. Ол эрээри биһиги саха биикиһиттэрэ манна эҕэрдэлии кэлэн турабыт. Бу күүрбэ сылы быһа үлэлээн билиини тарҕатар дьоҥҥо Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Ыраах Бүлүү сүнньүттэн Хоро нэһилиэгиттэн күндү биир идэлээхтэрбитигэр 20 сыллаах үбүлүөйгүтүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун! Баҕарабыт үлэҕитигэр өссө үрдүк ситиһиилэри, саҥаттан саҥа чыпчааллары, сонунтан сонун ыстатыйалары! Дьоллоох буолуҥ, чэгиэн буолуҥ! Эҕэрдэ! I join in the congratulations of my fellow colleagues. The Wikipedia project is of a great importance for us Sakha people, so we will keep forward momentum. I say blessings to the Wikipedians of the world. Уруй туску! Дьэ Уруй! Айхал! Уруй! Эҕэрдэ!